Ok, donc on se retrouve pour un joli cheven au pain. Là-haut, là, il y a une pierre. Attends, déjà je vais le mesurer. Parce que j'ai une drôle d'impression qu'il fait les 50, mon pote. Parce qu'il est vraiment... Ouais, il a fait sous une patte. Clément. Combien? Oh shit, tu l'as? Ouais. Merde. Et je peux pas le tracter. Oh le con. C'est bien foutu entre. Bon, 46. 46. Ouais. Ah bah c'est bon, il a décompté. C'est bon. Quel joli poisson, un petit cheven de 40-45. Oh. Ouais, il fait 40-45. Non. Non, il est un peu moins chaud, je dirais. Oh. Détends-toi, Morissette. « 42. Oh. C'est bon. Alors, gros cheven de Clément. Mec, il a mordu 4 fois au même bout de pain. C'est le même? Ouais. Ouais, gros, je me demande s'il fait pas les 50-55. Bouge pas, petit. Putain, ouais, je lui dis, bouge pas, tu sais. Hop. C'est un monstre, Clément. Il est énorme. Ah bah non, pas tant que ça en fait. Combien? 47. Ouais, je t'ai fatigué. Je pensais que nous on fait les 50. Moi aussi. Ah, merci beaucoup. Vas-y, tu peux remplir. Clément. Tiens. Bah les yeux, remettez-le à l'eau. Bah voilà. Ok, donc joli cheven de Clément. Tiens ma pince au cas où. Ah mais toi tu peux le tracter avec ton nylon. Comment ça le tracter? Bah le monter au fil. Ouais, non, c'est bon. Donc joli cheven. Hein? Ouais, il doit faire ouais 45. Oh le rush qu'il vient de mettre, gros. Oh le rush. Il se dit oh non, pas lui. Fais gaffe, il va gigoter si tu le poses. T'as la chatte. T'as le sien, il gigote pas. Fais gaffe, il y a ton fil. Hein. Ah, joli cheven de 42. Attention. Hop là. Donc on se retrouve pour un joli cheven. Merci monsieur. Hop. Respirez un peu. Ok. Oh, il est gros. Tu veux la canne? Oui, je veux bien. Merci. J'espère même pas. Ça va pas péter? Comment? C'est un cheval. Ouais, un beau cheven. Ah, non, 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 non. Arrête. Alors.
Un beau chevenne de 47. Un chevenne. N'aie pas peur, petit. Voilà. Merci. Allez, petit. Alors, désolé, petit poisson. Yes!